Abatuura baaruga omu mbeera bwanyima y'okutunga amakuru ngu miriyoni 500 nizo zihairweyo okuteera orutindo rwa Katete Biraka. Bajeti egyo ku yaizire tibakyapuruvinga eyaaba eri eya 5.7 tibakyapuruvinga nimukimanya ngu gavumenti purezidenti akagyanga yaagira ati aa nituza kuguma na bajeti eyaaba eri eya kabineti. Eya kabineti yaagumamu sente ezirikwingana miriyoni 500 zonka. Mbwenu ekirikumanyisa ngu omu bajeti ei twine itwe nka Mbarara City Council aha rutindo rwa Katete ni miriyoni zingahi? 500. Nibagira ngu esente ezo ni nyingi munonga ngu ezindi nibenda kuzishomankura. N'obu okukwata ebibaho okabiteekyera n'eigana, miriyoni bitaano tizikubaasa kuza aha rutindo. Egyo ni namba y'okubanza. Namba ya kabiri, mureke kukwata akantu kakye mukakahangusya. N'obu kuri abantu batandikire kuteera enduuru opposition opposition, imwe abakozi ba gavumenti niimwe murikureeta opposition. Ku mugura buri obupampagari mubureeta mubutaho nkyakare bufa. Obwo esente biriyoni zingahi manya miriyoni bitaano hoona miriyoni nka ishatu tizikukora orutindo orwo tukarabaho kwonka muzaabo miriyoni bitaano na na rukumi niziza kugikora. Mureke tukigyereka it's too much people nenda ngu tuhunamire twaba nkekiteta twarugaho twagamba omuriro gwayaka enkobe we are very annoyed. Mazima meeya turi kubi. Na waatugira ngu nyenkyakare tugyende tuze kuramuza ebibaho hari, tuteekeho ebibaho, nitwimuka burungi bwa nsi nitugira ki? Kwonka niimanya ngu timurikubaasa kutwikiriza ahakuba nimuba mutakwenda ngu ekindi tugire ki? Tukimanye. Amaju gaitu ahabw'okuba abantu boona bagaregiremu, amaju goona gatimbye mutareeba abo abashaija bariyo nibarogiza abantu tibakiziraaramu bakagyenda. Ntaranga Vincent takiine n'abokuraazamu omu lodges. Omuntu ku akwija areeba orutindo areeba emotoka ye agaruka Mbarara. Ebyo ebintu emiliyoni mugamba tibikubaasa kukora zoona miliyoni itaano n'ezi nyine hati nyine aha ibiri ezindi ziri omu motoka. Nyowe niinyenda kukugambira ngu stress y'orutindo rwa Katete orwentaireho tinkubyama n'okubyama. Tokabyama ngu wakwata n'omukazi ngu wamufumbata nk'oku okagira oti Katete. Okugira ngu tokifumbata naitwe notiina kufumbata ngu otagira ebi okabura ahu waraba noza eirwariro. Coz yes coz itwe twaruganga amatu n'orutindo rw'omushaija yagambaho kanyeite tukazaho batuteera ebishushani batupromisinga ngu nibaza kutukorera it's like two years ago twategyereza abantu ngu barukore rwabura. Orutindo rwa Katete rukakingwa ahabw'abo abarikukozesa emotoka kandi niruteekateekwa okutandika kukorwa omu kwezi okurikwija Okwamunaana omwaka ogu. Nahabwekyo orutindo orwe turi expensive as you think. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.